Nous sommes arrivés à Bastia à 7 heures. L'île n'a pas changé. La silhouette de la ville, au petit matin, a toujours la même saveur. Sur le port, un Corse nous offre le café. Il ne doit pas être vraiment corse celui-là. À la pharmacie, à l'épicerie, à la boulangerie, les gens nous disent que c'est dur, ce qui nous attend. On ne les écoute pas vraiment. Après quelques heures de stop et de train, on se dit qu'avec un âne, nous serions allés plus vite. Dans le bus final, nous sommes un groupe d'une dizaine de randonneurs. Dans la plaine de Calenzana, au départ du sentier mythique, les montagnes s'élèvent mais ne se dévoilent pas. Brumeuse, la tête dans les nuages, elles nous laissent songeurs, la tête à la fenêtre. Et l'on se demande bien ce qui nous attend là-bas. Le lendemain, Lonzo dans le sac déjà bien trop chargé, nous partons sur les chemins. Débuter le GR20, c'est s'attaquer à la ligne de crête de l'île de Beauté. C'est prendre son sac, laisser un peu de sa personne derrière soi et attaquer à grands pas, 200 km sur les arêtes. Je t'épargne le nom des villages, des cols et des refuges corses que mon pote Alexander n'a jamais su prononcer. Mais j'ai envie de te raconter les odeurs que j'ai retrouvées dès le premier pas sur ces chemins. La Corse, c'est l'odeur des Penlariccio, de leurs écorces argentées qui ont toujours fasciné ma mère. La Corse, c'est l'odeur des fougères qui côtoient celles des eucalyptus. La Corse, c'est l'odeur de ces vallées sauvages et de ces rivières aux roches colorées. La Corse, c'est l'odeur de ces villages de pierre où le temps ne semble jamais avancer. C'est l'odeur du maquis, des cochons, des châtaignes, de ces gens un peu robustes, un peu distants, un peu intimidants. La Corse, c'est l'odeur de mes vacances d'enfant et des histoires avec lesquelles j'ai grandi. De mon père, de mon papy. Là où ils ont vécu 10 ans, il y a longtemps. Mais revenons à notre histoire sur les chemins. Pour l'instant, c'est juste dur. Il y a de la roche, du caillou, et pas un seul pas qui nous soit plat. Et j'en chie, Alex aussi. De la roche, du caillou, des montées raides, des éboulis. De la roche encore, du caillou, des cols, de la brume, du vent, de la neige, de la pluie. De la rose, du caillou, des randonneurs qui rient dans les fortunes. D'autres qui pensent à arrêter, d'autres qui ne parlent plus. Ceux qui marchent très tôt à l'aube dans la nuit, et ceux qui affrontent l'orage l'après-midi. De la rose, du caillou, des montées, des descentes, des cols, des crêtes, qui ne sont rien d'autre que des montées et des descentes, ces crêtes. De la rose, du caillou, des éboulis, et non pas qui tracent cette ligne dans la brume, sous la pluie. De la rose, du caillou, et ce chemin qui peu à peu nous ramènera vers la mer. Mais pas encore. Il reste des pas, encore. Un soir, pendant le repas aux bergeries de Vaccagia, un vieux Corse chante. Il chante qu'il veut mourir ici, avec ses chèvres, ses vaches, sur cette montagne qui lui est chère, et l'on se dit qu'il a peut-être trouvé ici son paradis, si le froid n'était pas aussi mordant. Le lendemain, le même vieux Corse nous vendra son fromage, encore vivant. Il nous aura bien fait chanter celui-là.
Chaque soir, nous regardons la carte, nous regardons les crêtes, nous regardons les montagnes devant, celles qui sont derrière aussi. Et l'on doute souvent d'arriver à finir dans les temps, d'arriver à finir. Moi, ce que j'ai peur, c'est que, genre, que la croûte fasse genre 2 cm d'épaisseur. Il ne reste plus rien après. Ouais. C'est possible. Au 7e soir, nous arrivons à Vizavone, ce col qui coupe la Corse en deux. Il pleut, les affaires sont trempées, c'est un peu de notre faute, nous avons monté la tente dans une flaque. Il pleut, les affaires sont trempées, et elles ne sécheront plus, on le sait. Au 7e soir, on retrouve les randonneurs que l'on croise sur les chemins depuis quelques temps. Un groupe sympa, on boit la bière, on mange les pâtes, on se raconte nos galères de la veille, on rit sur les galériens que l'on a croisés. On se demande où sont ceux qui nous ont doublés, où sont ceux que l'on a doublés, qui sont ceux qui ont abandonné. Et on refait les paris sur qui terminera ce putain de sentier. Au petit matin, beaucoup de monde a troqué le sentier pour le train. Nous attaquons le sud un peu seuls, les cailloux ont laissé place aux forêts, les montées sont toujours rudes. Sur les crêtes du sud, pas de cailloux tranchants, mais des chaos rocheux et des prairies. Sous une lune immense, la mer de part et d'autre, nous retrouvons les copains. Le brouillard s'abat, et dans ce refuge fumant, on s'imprègne d'un peu de chaleur. Et si tout s'arrêtait d'un coup soudain, si près de la fin du sentier, aurait-on marché assez? Aurait-on assez vu? Aurait-on assez profité? C'est ce que l'on se demande parfois. Alex est malade comme un chien aujourd'hui. Nous décidons d'avancer pourtant, avancer toujours, de la nuit à la nuit, coûte que coûte, malgré ces crêtes jamais plates. Et lorsque quelqu'un s'arrête à côté, ça nous écrase, ou c'est un sursaut, ou c'est les deux en même temps. Et lorsque la mer se rapproche bientôt, on veut profiter encore plus de ces pas, mais qu'ils sont durs, ces derniers pas. L'avant-dernière journée est une épopée. D'abord les crêtes, une dernière fois évidemment. D'un côté la lune, de l'autre le soleil. Nous marchons sur un fil caillouteux. La crête s'écrase en plateau, celui du cochonne. Nous espérons les voir, ces cochons corses qui se cachent depuis le début. Puis nous nous perdons sur les pentes du mont Incoudine, ce géant. Je cherche les cèpes aussi pour faire passer le temps. Je compte les ampoules sous mes pieds. On parle un peu parfois, parfois non. Et l'on marche 12 heures durant. Parce qu'on sait qu'on peut le terminer, qu'on veut le terminer, voir la mer, se baigner. À 21h, lorsque plus personne ne nous attend, nous arrivons à la nuit au refuge de Paléry. Les copains s'esclaffent, ils ne nous attendaient plus. Dans la nuit, dans le froid, on se raconte une dernière fois nos chemins parcourus. Le lendemain, face au soleil, face à la mer, sur cette montagne qui m'est si chère, je bois un dernier café, entouré de ces inconnus devenus amis d'infortune. Et ils feront partie de ce sentier, de cette histoire que l'on s'est créée.
push you away, keep your head low. There is nothing there